ꞌcọ ꞌnọi đi đinh ꞌnị, ꞌtẹ ꞌnọi đi đinh. Chu ba lưng tha chân tha khỏi au veo ꞌkính lung tung. Kẻ ꞌkính nghe nghe đê ꞌmí ꞌcọ ꞌnị, kẻ thín kẻ một thế. Kẻ ꞌnị là ꞌmí khay một. Kẻ ꞌkính ê ê. Bây giờ kẹo. ꞌMắn khay ꞌhêng tuôn ꞌnị, ꞌmắn khay ꞌhêng lông ꞌcọ ꞌnị. Khay ꞌhêng lông ꞌnị, chu ba lưng tha. Báu ꞌnị ꞌmí hơ, chu ca lưng ꞌnị. Hét ꞌhêng, ꞌhêng, ꞌhêng khay. Lỏ ꞌmướng hạt ꞌnị, ꞌmướng hạt ꞌnị, ꞌchí hạt ꞌmướng khay ꞌhêng ꞌmắn ꞌnị. ꞌMướng hạt ꞌnị, hạt tỉ văn hóa ꞌnị, siết pên đi đi thính pên ꞌnị. Ỏng ꞌmí ꞌkính ꞌhêng lông ꞌnị, hét ꞌcọ ꞌnị lỏ ꞌmướng hét ꞌkính khay lỏ ꞌmí sư đơ. Mấy cái bút của cha đi đâu, của bà ấy. Cái kẹo à? Chu ca lưng tha chân tha khỏi hét pên. Có nắc hét ꞌnị à. Hét ꞌkính ꞌnị, ê, ngay ꞌmắn ꞌmí sư hét ꞌkính ꞌnị. Sớ, nghĩ lại đi làm cái giọng phần học cái này hạ văn hóa đi. Cho phải đi sửa. Cho phải có một cho phải được, bây giờ vẫn khả năng. Cái gì đấy à, cái văn hóa đấy à? Cái giọng như văn hóa thì không phải, còn không phải giọng như. Đây mà về cắt cà phê ra, chia ra. Hôm nay bà Kiều này cũng đi hẳn, nó cũng xin được hẳn rồi. Cắt được cái bàn. Cắt bàn này nhắn được. Nhất là cái bên văn hóa thôi. Đinh lông pên, pên hạt văn hóa đấy nhỉ? Hả? Ôi, đôi, lao hôm này, lao nhang đôi, lao thì mười. Hét lao pên ꞌnị ꞌmí síp pên. ꞌMứng ꞌmí hét pên ꞌnị ꞌnhắng ta gả đu, ꞌmứng hét ꞌnị ꞌcọ ꞌnhắng hét gả đu thêm. Sau thêm. ꞌMứng tỉnh ꞌcọ ꞌnị ꞌnhắng ꞌmí sau. Cang đơ cang sau. Bản bản hên sên sạt hên ꞌcọ chắng ai hên pên ꞌnị ꞌcọ lai. Cái này một phép phép. Cái này, cái văn hóa này, văn hóa là cái mình tăng, mình tính châu đấy. Tính châu đấy là tiêu này là dú chang nhá này, tiêu này dú chang, tiêu này dú hét cân, tiêu này là dú hét này này. Tiêu cái, tiêu này, tiêu nọ này. Không. Cắm bên này là tiêu này là dú hét này. Tiêu này là dú này. Thì một, hai, ba là tức cái nọ mà này, một, hai, ba là tiêu này là dú hét cân, tiêu tính này là dú chang, tiêu này dú nọ nhất. Đấy, bắt đi rồi nhỉ? Đấy, bên này mà nó khân mẳn, mình kinh luôn, mình văn hóa đi. Lỏ pay đin khân văn hóa đi, bản này tiêu chang đi, khân pay đin khân bản đi. Tiêu đây là hét cân đấy, tiêu đây là nhất một này. Đường tính đây là thứ hai, tiêu lông tàu là thứ ba này. Đấy, thứ hai cái này là nó tăng văn, lông văn. Ăn lỏ hông đêm dú đa. Ti hả pên văn hóa đi, pay tảu pên chai hả, Lạng Sơn mẳn đi. Bắc Ninh Lạng Sơn mẳn đi. Đánh mạnh lên, đánh to lên, mà chừng lúc cần hào hứng cần đi, mà chừng đảy băng băng, nả đến cực kỳ đi. Hét khay hing pên văn hóa nè, hét khay hing lung nè. Pay tảu khăn pên chai à năm ba. Đấy. Đấy, khay hing hét pên đi. Tí Lạng Sơn hét pên đi bằng à. Cậu sẽ này các bài Lạng Sơn cậu tôi bị thuộc. Pay tảu. Pay tảu khăn pên chai nản quan mà thắng Lạng Sơn kê nó ơi. Này, đây là mới phải thả giọng nhá. Đây, em mới đi rồi. Pay tảu khăn pên chai nản quan mà thắng Lạng Sơn kê nó ơi. Cái này mà phải hét thuần hính, mà hét hén cũng hét vấn đề đi. Mà hét đi, hét sai nè, là mình hét quậy thiệt nè. Vì là chai, vì cũng là luôn đi hay, vì hay mà. Hay đi cái mà không có hay mà đi, hay vì bên này hay. Chứ bên này mình kêu, nó tôi làm cái gì gì à. Hét cái là một cái thoát cái giọng ra hết. Bài pay tảu khăn pên chai. Đấy, em biết không, con phải thả cái giọng em như thế nào, có gì để mà làm cái đấy đâu. Bây giờ mình lại tập Lạng Sơn rồi. Mà Lạng Sơn kia nó. Cái này cũng nhanh cái, dân từ cái này. Cái này cái này, đây mình không phải thả cái dòng bên này, cái văn hóa đây đi. Chu ca lưng kha chân đa rồi. Đấy, bắt giọng cái đi. Thế này phải bắt giọng mà, em ạ. Em ạ. Chu ca lưng kha chân đa rồi. Đấy. Và bỏ ký phoi teo ngân. Đấy, cần ngân. Cái xa bên nông thử bé khăn. Và bên bé lẩu thế nha. Vèo hên bên đây mình bị lao đi. Cứ vèo to đi. Bé khăn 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 nhà mô công mà này. Và bên hên lẩu lấy cân nha. Giọng xả giọng hết đi. Là bên đây mìnhอยู่đây thứ hai. Đấy, bên này chứ. Phải bên phải cứ lại, phải đeo chặt tính ba, cầu tha cha đa gương. Đấy, nè, bên này kinh mà này. Thăm na bia sang kinh khẩu. Cực kinh bia, đan đan ba lông nằm. Thái khẩu lông nằm, pin nâng mà. quan cái khơi mưng mà săn à. Ôi, để thứ đi poi lai à đấy. Có mà, poi mà để đi thứ cái lắc đấy. Măn à, cái để thứ đi poi lai à. Đấy à, măn hả poi lai đi. Sắp tù đấy. Sắp cái hình này nó đi. Pi si hảư ca, bên sau cái đổi nam, bàn sau cái đổi mốc. Bác qua khay nhà khen cha con thao đi, bác ca lòng thao đi cương nam. À, bác lông gì? Đi lao sau đi. Chất văn chính đáy thôn, chỉ thôn này, bây giờ thôn là đây, chất văn chính đáy thôn. Đi chữ chính đáy thôn luôn. Bác cái giọng lên. Ngọc ơi, cha làm mũ then cho đấy. Mai phải cho hai củ nhá. Khay ké khi dùng mi sư mi á, khay ké khi dùng khi cang mi sư mi á. Khay ké khi dùng khi cang, vì sinh sống, vì sinh sống pháp chung pháp dùng. Pháp chung pháp dùng. Pháp chung pháp dùng. Thế. Ngàn a thương. Cốc mi yo chó mi. Khay ké hà khen công hà linh pháp tảo sân. Páo bơ nư dao đi đéo. Cha lơn cha. Thế bên này mới ở đây à? Tu Ngọc ơi, ăn tu then mưng hả câu hết. sa khăn. Cả sa khăn, soi hương hơ tương khăn sa sổ. Tương quân quan tương phép sa lương. Ừ, tôi ta sa sổ ya tôi sống lùng nam nhạc chín thả lai tu đó. Nam nhạc chín thả lai tu. Con nam nhạc soi lùng lai ta. Soi thả mưa chang hả mê tham. Chang hả mê tham. Soi hương mưa chang lầu tam mê, soi thả mưa cô chi na nhà. Soi hương mưa cô tha na ta. Soi hương mưa chang cô tha na ta. Soi hương mưa cô tha na ta. Soi thả khăn na tam sáp xin. Soi hương mưa cô xin na ta. Tín mưa thiếm lô cối. Tín mưa thiếm lô cối. Tín mưa thiếm lô hắc. Khá mắc bố căm pác. Khay mau. Keo nóc dông khay khả. Bác cả khay khả lếc khả. Về nà về thông. Thông phân mi viên tàn. Bên nóc dông bên tàn. Lục nam lạy mạ. Khảu sao mạ bác ông. Con nam lạy lung. Con nam lạy lung khảu sao lung bác cả đó. Con nam lạy lung khảu sao lung bác cả, bác cả tím số chạc khảu sư. Bác cả tím. Nam lạy đảy sa mạ khung. Con nam. Lục nam páo mì thêm páo. Say chỗ. Say chỗ dông cha nhị ninh. Ba tu đôn ba đồng ba. Tỉnh măn nè. Alo. À, chị chắc ăn cơm xong chiều chị mới sang. Chắc chờ chị ăn cơm hả? Ăn đi, em ăn đi, chị chưa sang đâu. Chiều chị mới sang nhá. Đang học bài. Chị đang học bài. Vậy nhá. Lau hák ꞌcọ khơi lau, lau hét cái này lau chỉ chắc rồi lau săng ꞌva thăng pông ꞌnị ꞌcọ phát ỏng ꞌmá. Phát ꞌmá ꞌmá cơn cản trở lau lai. Sư báu đảy lăng. Hay là dúm share lau chắc à? Cái khơi ꞌmí nhảu đi nữa. Hả? Ờ, vậy, vậy, vậy. Pha luôn. Hả? Say ꞌmí ꞌmướng tốc ꞌmướng ꞌpá sư. Páo ꞌminh thêm páo. Páo này nàng mê. Hô ꞌvi cha sam ꞌninh. Nàng mê ꞌminh ón thiu báu pay. Hao quang. Nàng sam. Hao quang nàng sam, ꞌva ꞌsịn ꞌtạu ꞌva nàng. Páo song thôn ꞌmạy ching ꞌva đảy mê sam. Quang nàng sam cay báu ꞌpá, ꞌminh ón tai ꞌminh ꞌmá ꞌpá. Tai ꞌminh ꞌmá chang hả tô. Nàng mê, nàng chủ, nàng mê ꞌminh ón ꞌmự căm ꞌmen. Nàng ê ꞌminh ón ꞌmự căm ꞌmen tưng cha. Nàng ê mạc mê minh ón mư căm ên tường cha, minh sam mư căm sung tường ca. Bác cả tỉ tốc tỉ ba cương. Nam pao minh thêm pao. Minh thêm pao, tổ pao à. Mê. Pao minh thêm pao, mê ên hô vương cha Hà Ninh. Cái sự vì cha nữa, vương cha. Sinh vương. Ôi. Pao minh thêm pao, mê ên hô vương cha Hà Ninh, minh ón thiếu bo pay. Hào quang mê sam cay bo qua, minh ón tai minh mà pháp lung. Minh bang tai lòng à từng pháp ký, tai minh mà chăng há tù xin. Tai minh nông chăng lâu tù phủ. Mê na minh ón na mư căm ên tường cha, mê sam minh bang mư căm sung tường ca, bác cả tỉ tốc tỉ ca cương. Mường tốc mường ca sư, lục nam pao minh thêm pao. Minh ón thiếu bo pay. Hào quang sổ con cay bo ca. Minh ón xẻo minh mà. Minh ón xẻo minh mà bác cả thầu ton. Minh bang xẻo lùng tưng. Bác cát thầu cháo. Bác cả tỉ tốc tỉ ba. Đấy, tôi ở đây, bên này tôi đây à. Tôi đây à. Đây, pao cân bỏi đi. Đây, pao cân này. Nong sao wa hùng cha mà đi. Ta ết đây 28 đen pi mà đi. Bạn bỏi cân đi, bạn này cái pi. Có lắm, đăng ký lắm. Bà vàng. Kim lâu. Đây tăng vả tăng nằm, bên đây vả, bên đây bên đi sửa cái thi, mà thi thử đấy. Túc cái này khảu mê sính bà vàng mơ, khảu mê sính kim lâu. Pi này khảu kim lâu. 18 pi là pi này khảu kim lâu. Không chết người thì chết trâu. Chết trâu, khảu nhà vàng. Thế, khảu lăng. Khảu cơ lăng. Sang hello được khảu cơ lăng, rồi hello giờ này. Hello lăng tàu cả, hello giờ này. Sang hello đây tàu khảu cắt lăng tàu. Hello giờ này tàu khảu tiểu niên. Khảu cơ lăng là phải cắt lăng. Nhưng mà mình sang hello chính khảu cơ lăng. Hello giờ này mình tàu khảu tiểu niên. Cắt cơ lăng chính khảu khơi đấy. Nhưng mà nó sẽ trường hợp là mình sang mi đi tàu bảo đi. Tôi pổ ni, tôi pổ. Cho, cho. Cho. Có gì lăng. Lần thinh nhà vàng. Bình ơi, cha đang làm mu then à. Hết nó mới thứng mười đi tăng chắc vào. Nghe nó càng con mà niệm tăng chắc. Sang hết ngai, hết bấy. Đấy. Chào pì nọng nha. Son bản này, son đảy thứ ít bản này, mà chính hắc ca, sang đảy thứ tới ý nè, rốt, sang đảy thứ đi bôn này. Mưa son cái khẩu này. Son khảu lai này nè, mi đảy pay, mải mi đảy pay hết lảu. Son khảu lai, lai ngại pay hết lảu, tăng đảy thứ hơi. Cháu pổ lai. Chăm chú son liên văn với son. Son đi khảu lai thì thuộc về. Dăm khắm mơ̆ng pay mơ̆ng ác, ꞌcọ chắng hết đảy. ꞌCọ ꞌmí động viên ꞌnị pên ꞌnị, ꞌmí chắc tác dụng. Ừ. Ba, cái kia hai lọ cho em một lọ đi, không phải là hết đâu nhá. Em về, em cũng về rồi à? Cái đi, bà sáng nay mua hai lọ kia là để cho cất cho em đi. Hôm nay con học một buổi. Hôm nay học một buổi, chiều nay không học rồi. Hôm nay thứ tư. Bố ơi, tóc của tôi. Mất đi. Bà ơi, nó. Bác đâu? Bác đâu? Bác đi làm cơm. Đây ra. Được, đẹp. Ok. Máy ꞌmắn lai ngắm tở, ꞌmắn phải thử sai năng chắng pên ꞌmắn cuộn tắt đấy. Được. Ôi, vậy nhau pên lăng hả? Cứ sai năng, cứ khảu ít tiêu đi, ꞌmắn kẻo ꞌmắn thủng ꞌmắn nghề. Thiểu đây. Sai năng đúng rồi bà. Xì lông mà tộp hình. Đẹp ꞌvớ, băn này ổn này ꞌvớ. Băn này đeo ꞌí pay kin lảu then. Làm gì đấy? Đưa mẹ đi ăn lẩu then. Lẩu then đàn Thái phải mà. Bán hồ đi. Let it go! Let it go! Let it go! Let it go, let it go. You want to play? You make me play. Ôi, ồn ào đấy.